Ia brother Temon mangko ro·dolenga. Nijakonba brother. Hi. Ia da·al ching songona re·baa brother. Ia song rodolenga. Da·alo ia brother-ni, ia John brother-ni songona anga re·baaha ia. Udalguri Kompati minggipa area ong·a. A·chik song bilongen dal·a. Garo bostiniba agana. Bilongen A·chik jela ianoba. Aro iano Wangala festival-ko bisong ong·atenga. November-ni somairango ong·atna gita man·jaha. Dingtang dingtang neng·nikanirangni a·selo da·osa ong·atenga. Unigimin da·alo iano re·baa bilongen an·senga songrang aro A·chikrang dakpile bang·a ianoba. Bia da·o rodolenga. Bikoba support ka·na gualpanabe ripengrang. De, mitela, bro. Brother Temonba cha ringenga da·ode. Dilgiparang baksa. Ia Kamrup bokkoba A·chik song bang·ato. A·chik song gittimba bang·a, songba namen jela jokona. Song 700rang dake donga. Bilongen dal·a jokona. Daljagring Sangma, Koksi Sangma. Koksi. Oh, Koksi. Ia brother interaction ka·enga sister-rang baksa. Indiba angade do·o Arunachalchi dongenga, uachinisa re·baa. Ianigimin Arunachalchi dongemo, aro ine dongemo, chisa dingtanga. Mainigimin Arunachalni manderangde man active and alive. Uandake inoba hong·ge kasisin. Aro na nang·niba YouTube channel donga niming? Oe, donga. Aganatbo sister nang·ni. Angara YouTube channel-kode mainigimin kuliachim. Isolni nama kattako an·ti on·na gitasa iako kulia. Ukoba manderangna. Aro chini singer Jabrani. সক্ষম হৈছো যে এই অঞ্চলতো, আমাৰ গাৰোগাঁও অঞ্চলতো বহুতখিনি দুখীয়া পৰিয়ালৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী এতিয়া পঢ়ি আছে। তেখেতসকলক আমি 5000, 5000 স্কলাৰশ্বিপ, অঞ্চলৰ উন্নতি হোৱা। এই গাৰোগাঁও অঞ্চলৰ পৰা এজন ভিন্ন অঞ্চল, আমি আগত যেনেকে আছিল এনেকুৱাই আকৌ বেলেগৰ পিছত সদায় থাকিব লাগিব। এইকাৰণে আমি শিক্ষা ব্যৱস্থাটো ঠিক কৰিব লাগিলে আমাৰ গুৱাহাটীত MBBS-ৰ কাৰণে 50 জন, ACS officer, ACS officer কাৰণে 50 জন। Momo toama? Momo toama toja? Toama, brother. De, de, de. Ching YouTuber photo ka·na kengana. Nang fan follower bang·a ke, bro? De, de, de. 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 De, ma. Ia brother Temonni fans-rang video ka·enga, photo ka·tokenga, photo session. Iano na·simangni invite ka·achi anga ianona sokbana gita man·aha. Ia Wangala Festival-ko ong·atengon, mai miksonganiko ia Wangala Festival-ko ong·atengachim na·simang ma·siama? Mainigimin ong·atenga ia Wangala Festival-kora, aro maina nangchongmota an·ching A·chikrangni gimin ia Wangala Festival-a? Mainigiminba an·ching Wangala Festival-ko ong·atengon, iano chrokna ba dingtangmancha nike, Hindi git ba dingtang dake iarangko chrokani ong·jamo, indiba ia Wangala Festival-ko ong·atenga. Aro an·ching A·chik ong·emang, an·chingni jatni cultural aro ia tradition, dakbewal, rikbewal, ia gimikko ripingna gita nanga. Uni giminsa ia Wangala Festival-ko ong·atenga. Aro an·chingni kuon gimaode, an·chingni ku·tangon gimaode, mai gimagen? Jat gimagen. Jat gimagen. Uni giminsa ia Wangala Festival-ko an·ching ripingenga. Jedakode an·chingni kuko ripingna gita man·gen. An·chingni cultural mo, an·chingni cultural. Maina A·chik jat nengon, A·chik jat nengon maidake chingko ma·sigen, chinga A·chik jat ong·a ine. Ring·anirang ong·cha, track-o mistake ong·angaha. Unigimin kema ka·china. Jajrengna bebe. Christmas White Day. Nero Wangala. Christmas White Day.